tano. Mwakondo ati mwamkumbanga kuti wafika kwani kanja kuti muntu iza kuno nokutonyeza vantu yayi vantu vakuendesa vantu vanantumeka ngawiza vantu vanani moyo kuti kuna moyo oya uzi tikundema maseverera yayi tikundema maseverera yayi masevera tikundema maseverera Mwingine mote hoja zake kwenye pinduna sopa tukuteuli kibadichwa ule wakulia vyake kwetu kumaya kuti wanyamiza na kuwangwangwa ngaza na poteracha hoja zake kono pano tina Dr. Michael Husirati jina la ulinyawa kutingija ulimanya eti wanyawa kutinjani mambo wati kono wati Dr. Michael Husirati ni vice president wa charo kweniso ni candidate akumba president mafurika ya stepi za sweka japaliji za kwembila Vice President Pan Pauliwa kundi ukaya kutapokelelani kwesuzo ndendilo njala chito kuliji maroni wa kupata naweka msewe ya kupoka pinandi kwezi diyo yecha pakutiviza heti sonu kumbani mbuyowe kwa wani ya utomeni
Yo chomene. Hoja zache. Hoja zache. Nitokoze kwa mbili. Kifukwa cha kubwera kwanu. Anthu akakumana. Ndikumaka nkhani. Kumafunika kumvesa kuti kodi chimene tikulankhulachi ndi chani. Can you please move away that? Pakali panopo ngani imene tukambirana ndi yatundu wanji. Tikugwirizana bwanji pa nkhani imene tikulankhula. Tikanena kuti Hoja zache alibe mulandu. Aliyense amene ali pano. Aliyense amene ali pano. Kulipo pakeko hoja zake palibe apapa amene hoja za kuboma. Alipo? Alipo hoja za kuboma? Alipo hoja za kipani? Hiyo aliyense hoja zake. Wakesa tukuta hoja zake. What it means, mulidu fulu kubwera pano kapena salani osabwera. Now that you are here kunimvera ineyo, it does not mean kuti ino taona ni mavoti anga, taona mavoti mulidu fulu kukandipotera ine, mulidu fulu osandipotera. Mwaja zanu simunegeza ineyo, mwaja zanu simunegeza ine. But why am I here? Ndikufuna ndikuuze ni chilungamo. Ngati sitting state vice president amene ndili mboma momwemo, amene ndikuuza ni zona zoka. This country Malawi ndi dziko labwino. Ukayang'ana mapepa la mboma muona kuti zonse zofunika dziko likwere tili nazo. Tili ndi nyanja yabwino, tili ndi miyala ya mtengo wapatali, tili ndi high quality people Malawi munomo. Amene anzathu kunja uku alibe zimene zozo, koma iwo akutani kodi akukwera. Malawi munomo problem imene ili munomo, we don't do things right. Ndikani avuta sitimapanga zinthu mwa discipline. Mumuuza munthu wa mboma bwera kuchito 8 o'clock abwera 9 o'clock, no punishment. Mwapa sandalama mangani bridge quality yabwino amanga substandard, no punishment. Anthu amene akuononga mboma osagwira ntchito zabwino mboma, they are not being punished. Palibe amene akuchitira ntchito. Abwera ku office 2:30 akuweruka wapita, nobody punishes them. Zimene zozo ndi zimene zikupangisa kuti Malawi azibwerera mbuyo. Right now mafuta is an issue. Kaisa mafuta antupanzere. Mafuta antupanzere. Why? We are not doing things right. Musalamizidwe. Sito kupanga zitu moyenerera. Mukaluwa nyumba. Just to give an example. Mukaluwa nyumba, mukapeza mbale yankaiwa ili pabedi. Zili bwino? Udu ugone minga ya utaka ikukubaya pabedi. Zili bwino? Do things right. Boma ili, I'm the Vice President and the Minister of State for Public Service Delivery. We are not doing things right. Zambiri sisi kuyenda bwino. Imagine tilindi sugar nchalo Salima Dwangwa ndawo yaka muzu only one factory. Imagine kwa nisa kulipasa sugar ziko lose, mtengo wangu na ziko lose. But today tilima kampani ya tatu akupanga sugar wosa kwanira mtengo wodula. Why? We are not doing things right. We are not doing things right. Sisi kupanga zitu moyenerera, discipline palibe. Ndinakamba kuti kupita kulikoma huku tima kwera Ilala. How old is Ilala? Ilala ni zaka zingati? Zaka za 2 ya Kalamba. Ani minene so mena kuti Ilala ya Kalamba, I meant Ilala. Ilala ya Kalamba. Now, chiambile muja, why not think kuti chimene cha Kalamba, why can't we buy a new one and wasikwelamo? No.
chakalamba chingopitabe, and yet we have had government kubwera kuchoka, kubwera kuchoka, kubwera kuchoka. Timapita maiko aini akikuona stima school kubwera kuja kusanga, we come here a beautiful lake kwa stima zake palibe. You don't see stima chokongola kuchoka kwa Mangochi kupita kunkatabe kulibe, kupita kukaronga kulibe, and yet Ifeyo majika pampando akuwa president, vice president, nduna na MP. I have said olonga kale uwa chuga maka uli ni magari moto everything adwadai olemera koma ngati anabo kwa pira usukulu mkazi wa kusa kuvala bwino iwe ni mronji sabanyazi. You can't be proud kuti ine mamuna umampanga measure mkazi wa kuone kablanchi anaka kuone kablanchi chimozi moziso panawai panopo. The quality of the president and his government mayangana oyangana watu wao quality ni madusa pano kazi mbili kupita anono tamsa kusangiro kaleti kusangiro this way timadusa when I was working for administration background zaka 26 ndima bweza ndaiga maiko mbili pano papa uliwa sipa na tubuke kwa mbili ai just mkabake compare tawi 1991 pakuonekera pano ndipo ndi pakuonekera uliwa wa Mozambique, uliwa wa Tanzania, uliwa wa Zambia. You find kuti mpange grade Malawi uliwa alipansi azatu alipamwamba. Why? Chaka chino poka vota osaka vota because of a t-shirt, osaka vota because of kitenje, nida kwa vota fota kupasa ndalama kapena akutenga barole tiye ndikusongano. Ai mukavote chifukwa cha conscience yanu, ananu nyumba mwanu, pakomo panu nyumba mwanu ndiye moyo wanu. Samwele ukoko akulia bwino, wina sakulia bwino. Judgment ndiosiyana. Wina ku Malawi akumva bwino. Ndi manena kuti zinthu zokutulazi ambiri ife amene kumipando kutula kwa zinthu we don't feel it. Ukapita mu shop sumatenga drama ndikumapeleka. Ai yena makutenga cheke kapena iyai pafoni kapena iyai kadi kupeteka koti usandawama matumba. You don't feel it. Pomwe anthu mizimu they feel it. Nkona ineyo as vice president ndimatuluka ku office ndikumapita mmizi ndikupita pasika ndikumakagula zinthu. Some people amehama mbona Michael Husi vice president akutoka ku office kwakeko akulowa mmizi akugula. Ndimafuna kuti I should appreciate ndimve kupeteka kogula zinthu kusiyana ndi kadi. Ndimalankhula ndi anthu kumva kuti zinthu zili bwanji. Umamva bwina ukumugula masamba akukuyang'ana mayi iwe okay amakana magona. Why? Mutu muli zambiri madandaulo mphawi izi ndikunena izi azimayi ambiri kuti bambo adye zimayi, mwana adye zimayi. Go mkapange mkafunse kuti mutu mugenda jani mutu. Azimayi avina kuvinira ifeyo avina nsalu avala ma-t-shirt avala marole akwera ayidichani bakali pano alidichani no up to now mukudia zanu mulibe chani kodi mulibe mulandu koma poka vota mmakavuta ngati mulibe mulandu poka vota mmakavota ngati mulibe mulandu. When you see Magufuli zimena kita pa Tanzania, I'm repeating, Magufuli ku Tanzania ataka president amangwenda bridge hii yaka masuka ngati ya kijiro yako zipita kwani mzungu kutamagisa ine 1995 there about I think namtamagisa mzungu wako America anakwenda kwa Adra ndiye madusa kwa mzogoto basi wandika kamera like California wajambura taida stop like California wajambura ndio tutaiman mambo ya California kuno to go all the way coming here to work, not to be a tourist. Namtamagisa I don't care. Even today as vice president mene natuluka nkumala kula palizambili
kuti sina ukuku, kuti koma apa, kutani. That you can do that. I don't care. I don't care. Easy. So Vice President, easy. Zima bwera, zima ata. President umabwera umata. Chimene chili chofunika chona kuti ndikazasiya kukhala Vice President, if I don't become president, ndikabwera kunokota maiko usi akudusa. What will people say about me? Uli mboma. Pazikhala ubale pakati pa president ndiye anthu ake. Zili ngati banja, makazi wako uzimumva, kumvera atu mawu anzako ndili chabwino. Allow people aoneni anthu alankhule za mumtima. Pakali pano anthu mukuopsa. Why? Chisankho chikubwera. Pakati apa basi taima no vo. Hello, osayake. Kuno kuli maliro osayake. Koma lero, kumachita kuyangana. Kodi maliro ali kuti? Chimene tikukuuzani chonena kuti ngati pa 16 pano mukavote bwino, dziko limalichosa kumphanga wa umphawi, mwalibweresa pa mtunda. Ine sindikufuna kukhala president because I want to go and enjoy. Hoi. Ndathandiza dziko la Malawi, people can go and find out. Kubweresa forex yambiri mziko muno, kubweresa mankhwala mziko muno, zipatala zina mbadi mkafika, mapesa mabedi, you go like this, kumakwera. Some of those, nagula ndine, ndi maiko ena. Kuma nkhansi ndi ukapanga, ndapanga ndine, dziko lindilatu. Government nchito yake is to protect anthu, kuyang'anira anthu. Osabodi mitengo, iya itilibe shop, mitengo liberal economy, ndeti siyo liberal economy. The coming 5 years, anthu tituwa tisauka, because there's no control. Ena wati, haya ndikuta inu, musalimbane nazo. Inelu ndili mboma ineyo, ndine vice president, I'm sitting there. Ndili kati momo, ndiye kukuza ndikuti, okoyo. Muta haya chipandi cha chikulu, ndikavuta chipandi cha chikulu. Look here. Ucha kukhala kuti muli ndi gali muto ya ikulu yokongola, but if the driver ndi olezera sanza kuyendesa, mugwa pansewu simukafika mgavuta ya ikuluyo. Ngati chipandi cha chikulu chi has any meaning at all. If the chipandi cha chikulu has any meaning at all, mmafa bwanyi ninjalo. Where is chipandi cha chikulu? Where is chipandi cha chikulu? Ndikulankhula easy. Give you another example. Dr. Kamuzubanda atafika anaika Admark kuti azigulisa anthu chimanga mbewu pa mtengo wabwino, aziyagula anthu mbewu zawozo pa mtengo wabwino. Koma lero Admark ikuoneka, koma Admark yo ilipo. Ndikamanda kuti aliyese pa mbuto yake. Look at the soldiers when they are marching kama manga perete. Aliyese malo yake. Left, right, akupita. So no, akama left, wina azaka yoni. Aka perete? No. That's what's happening in the government. The president will say, forward, march. Ena kupita hukuku, ena. Zienda? No. Mafuta umwe, kakule ni mafuta. Kakule mafuta ndani. You find uyakakula mafuta, ena usatumidwa, alikomweko. Who amongst you three ndiamene watumidwa? Ndikukuzani izi ndizoona kali ma project ena ndapa isakuti ma project eno ate amakanika chifukwa chani? Chipirikiti, we are not doing things right. Anthu andale timapeza mpando chifukwa cha vote. Ma civil servants amapeza mpando chifukwa cha ma certificate, diploma, degrees. You find uyopeza mpando fanya vote mutu musuli mulizamu zambiri. Koma because alipa mpando wa ukulu chifukwa goti apita kwa uyo wa zeru wa degree akumuza chochita. We are not doing things right. Mseu kupanga timatere engineer kukuzani. Mseu timatere wandale haya, you don't do that. Tangote kusako vino nataka kena utipase ile kaje pesa akamuza dia isistekani ulijikani chaji. We are not doing things right, and mwina manje inaenda kumaliza chaka chino to talk to people about politics. Ngati sinisankhidwa, maybe God sandipaso pata oza kulangulani. Kwa mkulani kumbukira, because in the momo
muri chipwirikiti. Oh, hii gari moto ya mafuta ili kutanga ligirani inu gari moto ya bwera ya mafuta abera ship ya mafuta ya bwera ship bwaji sa bwera mafuta kunoka mafumira why zipwirikiti lero kuli Longwe kuli facility yoko ngola kwambiri ngati ya London anta kumakola chozungulira chotelichi beautiful one. Chimakanika kuti chipangike, I can review here. Chimakanika kuti apange wina ayo. Atabwera kunona kuti tabwera anduna chichitike ichi. Today, Malawi is celebrating. It's one of the best in Africa. Chiri kutongazia going to the airport. Chiri ukuku, and I'm proud kuna kuti a president wa anajirola kuti do it. Tinachipanga. Chiri kwende koko. Pana project ambili. Muona kufika pamalo project ya Mangidwa yalegeza hapa ina yalegeza kumanga kusia kumanga hapo kusia kumanga ni sala jani. Why are you building it kumasia building it kumasia? Even the Bible says amene okufika kumanga nyumba plan very well kuchugamba kumanga ite kukapanda kumaliza akakamadusa amaseka kuti moja wadusa ganiza anene planning now ikakale government nje izizi ndi zinthu zimene zikupangisa dziko lino kunabwerera mbuyo. Inuyo aliyense wa inu muli pano, aliyense muli ndi mwayi waukulu pa 16 kuombola dziko lanu. Mukapanda kutero, you are going to suffer and suffer and suffer. Anatu ang'ono awawa dziko lao linoli ifeyo takuwa and want to enjoy. Anyamata kutakale Anyamata, live Anyamata to be Anyamata. Anyamata enjoy unyamata wao. Ife toya gamuso. Tinapanga tuna unyamata. Kusola mpia, kukasola mbao, kupanga zibwezi. Kupanga zibwezi. Si Anyamata kodi? Yes. Kuma lero, Anyamata alero, kuti enjoy life. Sanga bandu, ndalama alibe. Situ kwa Anyamata to make mistakes. Allow Anyamata apange my mistake. Akapanga my mistake they learn. Atakala amuna abu ilazo do I did this, that was wrong. Koma lero Anyamata ukala kubadwa. Osa unika Anyamata mwino. But wakalamba. Iyai. Allow Anyamata apange zimene aina kuchita pa size yao. Ngongole. Panopo Anyamata ndi asungwa na kikuona ma business ambili. You only need ndalama kupasidwa kuti anthu apange business. Anthu akapanga business aliyense amakhala pa mtendere. Muli ndi kutekera kuti mwetapanga business. But now one problem imene ndaiona mdziko muno la Malawi, ifeyo andale timasangalala kuti tikhale ndi ndalama, anthu asakali ndalama ambiri. Tikamafika apige basi kutenga ndalama. Bwana omwewo how much do you get? And ndalama mene ijayo mungana kuliyo blanket, mungana kuliyo fertilizer. No, mukane kupanga uni ndinoana. You have the potential. Ziko lino kulimiye godi ambiri migodi miala yante mwabatali koma Malawi ikupindula kaelekera. I'm telling you, kunoko is a typical example. Kaelekera kucha minute mamba tipanda de Malawi will have another big city Ukaronga. Simakala ndi Malonga tamena jao uranium kubila Ukaronga. What happened? Maiko ena amena li uranium. Go and see. Muona kuti city koma lero where is the city in Karonga? Akuwa ndalama zopangira city nyanza wazungu kugawana zili matumba zili kunja anama ngati zinyumba zao, and yet Karonga is still as poor. That is the problem ya Malawi. We are not doing things right. Ndiye ndikukupe panya Malawi pano pa uliwa kunena kuti ziko ili lili mmanja mwatu. Ziko ili lili mmanja mwatu. Where do you decide you ndikapote? It's not kuchipani. Kuchipani sa kupasa njakudia. It is not ku area sa kupasa njakudia. It is not kuboma sa kupasa njakudia. Kwa gani za tikapotere ndani ni nyumba mwanu because maona
what you have, what you don't have. Nyumba mwenu mnyamata ufuna kwenda ntchito, ufuna kwenda business. You think nyumba mwenu ndi nyumba mwenu mmene mukapange decide. Ndikudziwa pano ndatiza takwera na chimwene takwera ni mwankule takwera zina ni ndani wanango kwa Samara ndamuzi wapo mpano sinamuone nao kungo muona zili mmutumu sungaziziwe. You don't know kuti mmutumu akuganiza chani nje ikandayo kungola leli we take for granted vote yanga osaganiza kuti vote yanga mmutu muliyani nje mumve atulusa za mmutu ilusumu kuziwa ile sinu kuziwa chimozi chimene kuganiza kuti boma liki napanga chako tisiri kupanga kuti osangawale ndi chako. Chimene mapandi yankule kwa mala wanzanga eti chakuti nimaganiza kuti boma latuli la Malawiri chimene nakapanga nkhani ya chakuja kulima ndi pamene umakhala namba 1 kwa kuti uyende pansewu umakhala kuti wakhuta sungapite kunsewu usanakhute yayi. Echo yamba nimafuna kuti bomali pali programu ina chamati AIP ndi programu imene imatipangisa kuti tizigula fetereza ndi mbewu motsika mtengo. Neno ngati akumapanga zoti anthu 1 miliyoni azigula fetereza ndi kuti apopo bomali kuti pweteka mafunika ngati tilipo 14 miliyoni anthu 7 miliyoni atenge makoponi agule fetereza otsika mtengo ndi kuti chakudya Malawi muno chikhala chikutani chikushota. Koma ngati anthu akuma 1 miliyoni anthu 14 miliyoni akuwapasa makoponi anthu 5 ndekuti chakudya akopo tikusafara sitingapezekena kalikonse. Mukatipemphereko wabwana nduna asamkawale kumene tikupitako tikupita ku nthawi ya mvula atithandize makoponi akuonjezereko fika kuti at least anthu tigule fetereza motsika mtengo. Zikomo kwambiri Vice President. Mwamba zina wakuwaji now tinatitenga lese paika tifika mmawa anthu akulankhula now awandiandale zimene akulankhula zitandale now vuto limakhala ndife andale munthu akadandawula chonchi amene akulamula amati wantuma ndani amene akuchotsa boma koma walankhula zonama. That's why tikunena kuti dziko lathu lino ife amene tili mboma tizimva zimene atakutani kodi akulankhula nawoga chomene. Zikomo mayi bwerani iyayi awa bwerani iyayi chifuna nzimayi abwere pano. Bwerani lankhula chimene inu mugaza kuti boma lina kuchita. Bepare mulili apa kutokoza mote mulili apa chifukwa tikudandaula kuti boma likutivulira yayi chifukwa chakuti tavantu mutilili apa njala ndikulu kwenu pakuti tiulisha zingoma pamtengo ukulu kwenu mmene kuti ngoma tingagula masate 1000 ngoma chini zikuti tingalera vana pala tinapanja aipepani ninalera vinadi aini ni jesi kumwena mwana wa mmoja. Mambo sana kula hivi akamasi njala koma apitiliza ulina kuti chimangaje nakodi chadula angate kugula ayi chimene ndikulankhula pano chonena kuti tikonde mabanja athu tizikonde ifeyo pa 16 September ngati mukufuna kuti zinthu zisinthe ineyo ndazipereka kuna kuti kundisankha pa 16 things zimene zinachitikirapo nazi amene sagwira ntchito molingana ndi malamulo osayang'ana mtundu umboni ulipo achosere ntchito pali anthu ambiri othatha kugwira ntchito
why keep anthu amene akwezisa boma mbuyo. 2 mbava kutoli ili mbava umboni ulipo why keep mbava mboma imene imangidwe awalandeka katundu amangamanga izizi nyinda makakuba kumulanda zibwerere kuboma. Komanso china chimene chili kachitike dziko la Malawi lalikulu sizingatheke kuti nduna imodzi mwachisanzo iyang'ana za misewu iyang'ane misewu yonse kuchichimba kuchamba kumisuku kosaku iyang'ane yoka. No, ineyo my government what I will do is 1 North kuzakhala regional minister, Central regional minister, South regional minister, East regional minister. Aliyense aziyang'ana ku region yake zinthu zikuyenda bwanji. Then akanasi zikuyenda bwino ngati regional minister will go to the minister of transport. Kwathu sizikuyenda bwino. Koma you have one person ziko onse impossible. Maiko anzatu amekani ma governors. Uku governor ayang'ane kuti uzikuyenda bwanji. That muona dziko la kwani likwera. Olo kuna kuti mwandisa ngene president osata ifoja zake zipo toka. No, uyang'ana ku DPP azerundi yati 1 2 3 come. MCP uyo come. Afford uyo come. Why muzipani mose muri anthu ena opa mulungu anzeru. You don't say this doesn't give a fail and our cell and give 5 years. Why? This government is for all Malawians. Afford atumbuka ilao ayao asena all say now people be happy to see akalangana akona mu UTF akona mu Afford akona ku MCP osenya kakala imaka cream of the cream ziko limaenda just like the national team. You have Tigers, you have Bullets, Wanderers, Civil, imaka cream Karonga United amatenga matimu wose de matiyo Malawi national team. It's not one team. Kumango ononga zima chilika chipani chimozi ya chimango ononga choka zipani zitapanja kumango kuwa zibanja. Even the former presidents Bukadi council of the former presidents kwa itana taluza ni ziko lukwenda banchi ziko litu huu mwinu wake ni Mungu wako mwamba. Kisama iwale jeti matika kama president wifiki ucha basi ine hai ni mauza anzani uti magabu na usewa uti pelekeza wababa nika mapita ineo niko ya usewa niko ya magabu na usewa niko ya gabu na ingati niko ya ipande ose mgabu na ipande ngati umuzi kilisankia kwa vice president ni mazanga ziziwili ingati niendo follow nipe antu ngati inuyo mugulia zanu ulibe mulandu. When you go voting this time around munene kuti ndifuna dziko langa back. I want my country back. Dziko ndilanu Mungu wako mwamba uzo akudalisa ni nonse ndikufuna mafumu abwino tilipepere dziko latu aliyense aende mutendere dziko kwambiri. Aribe mulandu sakana male zilibe kaliko oja sake aribe mulandu aribe mulandu amai bolo kubika mutike zinalili panopo. Ndathokoza kwambiri maviewers nonse zikomo kwambiri ndipo zimwa kunyandirani.